Ini pangadyan na. Mayap a yabak pu kekatamu ngan, kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tamu pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da Risa Sarda, at Luz Medina at ing familia, Salalila family, Frank May Valdez and family, Delia Muli and family, Josephine Parolma and family. Para king espesyal a intensyones da ri Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Dick Galang, Robert and Acel de la Cruz, Ella Gomez, Jojo and Janet Villanueva. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Father Raul de los Santos, Remio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dairit, Eleanor Ventura, Pauline Kerr, Nida Villanueva, Irene Otencio, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal Espiritu king familia nang Annie Razon, familia nang Antonio and Josefina Guevara. At para king kaladua da ring sablang kaladua king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatang e gana-ganang frontliners. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pagmasusyan taya ngeni ing piesta da ding sablang santo, Todos los Santos, All Saints. Sisian tala ngan ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamba, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamba, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sibul ning sablang kabanalan, ing dapat da ring gamat mu mipapasyag karing kekang santu, ing sintingan ning kekang katutuan mianinag king karelang kasalpantayanan. Magnasa kami namang makapakirake king karelang tula, mikatmuan king Espiritu a memie kanuanan king karelang bie, ban king pamakirake mi king karelang kasalpantayanan keti king yatu, akamtan mi ya naman ing kapayapan king kekang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu ngeni king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit keng mumukyat king aslagan panganghel, daralan ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel a dininan na nang upaya ning Dios, ngan dutung anggang e la mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios. At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan, 244,000 a ibat karing sablang lahi nang Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau, e na la abilang ning ninuman king karakal da, bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnan migsalitang masikan, ing kekaming pangaligtas ibat king Dios a makalukluk king trono at king Kordero. At ding sablang anghel a makatalakad, makapadurut king trono, ring makatua at ding apat a animal, migsakab la ngan arapan ning trono, at sinamba la king Dios. Ngara, Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan ing mangaintulid king kekatamung Dios, king kapilan pa man. Amen. Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, Ninu reting pakaimalan maputi at nu la menibatan? Pekibat ku keya, E ku pu balu, Ginu, iko pung mikabalu. Deti ngana kanaku, ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig, pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan, king kapamilatan ning daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ulitan taya pu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatiktik neng talakad libutad ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. King Ginu, tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Pamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na kataping kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios. At king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akakilala, ya pin iti, e ne akakilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios. Dapot, e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya. Uling akit tamu ing keyang tune kaninuan. Inya, ing ninuman ating kapanayan keya, sukat yang manatiling malinis, nung makananu i Kristo, malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Itangan pu, lumakit ko kanaku, ikong sablang magkasakit, at mibabetnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kayung kapaynawan, ngana ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk, at inyang mekalukluk ne, linapit la kaya ding alagad na. Migmula yang migsalita, at nganang tinuru karela, mapalad la ring alang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la king pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtan da ing pengaku na ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan, nune mu ing makatupad king kaburian na ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ding gagawang paralan para king pamikasundu da ding tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig uli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king kayang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu ring tau, at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyayaliwang kapanyiran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mika maragul kayung ablas karin king banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Balamu mamatakut ya i Paeng, PH. Anggang bengi masikan pa ing bulus ning uran na. Gagawa kung homilya, masikan pa ing bubulus nang uran. Alas 2 ning gatpanapun, napun, makalwal ne keng Philippine Area of Responsibility, pero e pa murin pepatugut. Marakal na la kareng sementeryo ring ikit ku keng Facebook, atin lang albug danum. E na katamu yata buring munta karing sementeryo. Adwa nang banwang e ta makapunta, adwa nang November 1, adwa nang Todos los Santos. O si Map ngeni tinuknang ne, sana anggana potang bengi, digsu na naman alang Todos los Santos, uli nang Paeng, PH. Aldo da ding santo ngeni a primeru, bukas ya pa mu ing aldo da ring mete ding kaladwa a dos. Nung makanyan, ot ngeni tamu susulu king sementeryo? E ya mali ing kekatang tradisyon. E ya mali ing kekatang kaugalian. Ing pakibat kanu, ali ya. Ing bispiras ning ados, yang susuluan tamu ngening pupunta ta king sementeryo. Aliwa ya ing bengi ning aunu. Remember, dati pupunta tamu gatpanapun. Ngeni ta na mu pupuntang abak, oneng kai 31 pa. Pero anyang anakung malati, e ke pupuntang abak, pupunta kami pa mu gatpanapun keng liturgy. Magumpisa ing piesta ning metung a santu o nanu pa man, piesta keng pisamban. Magumpisa ya aliwa itang aldo na mismu. Magumpisa ya itang bispiras. Nya pin sana makanyan ing Domingo. Magumpisa ing Domingo, aliwa itang 7:30 a.m., nune itang Sabadung 6:30 p.m. Atin tang anticipated. So, makanyan ing tradisyun a liturhiya. E ya mali ing gagawan tamung mumunta sementeryung manyindi November 1, gatpanapun, uling deng sisingyan tamu deng miagubie. Bukas ya pa mu ing misa da ring mete. So, bukas tala pisabian. Ngeni ya ing misa da ring santu. Ilang pisabian ta ngeni. Kilub na ning pabanua, tunggal-tunggal, liwas-liwas lang parangalan, liwas-liwas lang pagmisa ding santu. Kalupa na mu keng 3 ning bulan ning Nobyembre, i San Martin de Porres. Kaybat kinabukasan na 4 ning Nobyembre, i San Carlos Borromeo, tunggal-tunggal. Atin naman neng kai tidwa-tidwa king metung a aldo, antimo ing kapapagmasusyan ta pang piesta, i San Judas Tadeo, ampo i San Simon. Pero ngening aldong iti ilangan, makapamisan, todos talang parangalan, todos talang pupugayan ninu ding Los Santos. Atin la kanung pamipareu ding santu ding November 1, ampo pa ding mete ning November 2, para-pareu lang mete na, para-pareu lang sinalpantaya king Ginung Jesus. Pero oyni ing pamiyaliwa da ding parangalan ta ngening santu. King kabanalan Kristianu, ila ngeni ding kekatang kikilalanan. Santu na la, parangalan la't pupugayan, gagalangan la at lalapitan, ilang kekatang sasantuan ya. Ing kanung sasantuan mu, yang yuyuna mu king bie mu. Mumuna la king bie tamu ngeni ding santu, ding eganaganang santu, ing sangkan uling inuna de king bie ra ing Apung Ginu. At maralas a maralas ing mumuna, ing yuyuna yang pakramdaman. Ing mumuna, ing yuyuna yang panaligan. Ing mumuna, ing yuyuna yang pialimbawanan. Kalupa mu ding santu, ilang pakramdaman, ilang panaligan, ilang pialimbawanan king kaburian na ning Dios at amanu, king kaburian da at amanu, ilang pakramdaman tamu, king saup da at malasakit, ilang panaligan tamu, king bie ra ampo pang depatan, ilang pialimbawanan tamu, ilang source of strength tamu. Ding santu, ilang mumuna tamung diling tutuldu, anting palatandanan, potang ing pisasabian king bie tamu, ya pin ing bie nuan, bie mapalad, o malabanuang bie. Speaking of how being blessed, how being mapalad nuan, how being godly, ninung tuldu mu, ninung mumuna mung tuldu anting palatandanan, alang aliwa ring Todos los Santos. Ila mu naman ding mumunang pakibat tamu karing miyayaliwang palaisipan king bie tamu, kalupa na mu ing metung a palaisipan, ninu ing taung successful? Kalupa na mu ing metung pang palaisipan king bie tamu, ninu ing powerful? Kalupa na mu ing metung pang palaisipan tamu king bie, ninu ing peka-beautiful? Ing successful, para kekatang sasantu karing santu, aliwa i Bill Gates ning Microsoft a bilyonaryu, ing kekatang tutuldung mumuna, aliwa i Henry Sy a mabandi, ing tutuldu tang mumuna when we talk about ninung successful. Nune ing tutuldu tang successful, i San Franciscong Kalulu. Yang mumuna tang diling tutuldung palatandanan king malabanuang tagumpe. Potang ing kukutang ya pin ing ninu ing powerful, aliwa i Alexander the Great a magaling the Great, makigyera. Aliwa mu naman ing World Bank o IMF, a biasang pautang pera karing aliwang bansa. Ing tutuldu tamu, potang ing pisasabian ya pin ing ninu ing powerful, i Santa Teresita. Ning Child Jesus, kasing katbud ning rosas, yang tutuldu tang powerful, king kayanakan na, powerful ya, potang ing pisasabian, makanwan a upaya, makanwan a kapangyarihan. Ninu ing beautiful? I Mother Teresa a maglanggas karing sugat da ring maging alub. I Padre Pio, i San Roque, a migdatun karing mayayagnas a ketungin, ilang kekatang sasantuan pangaras king leguan, aliwa i Binibining Pilipinas, aliwa i Mister Pogi. Nuan la ring pagarian na ning Dios, nganang sasabing Jesus king ebanghelyo ngeni, nuan la pin ding sablang sasantuan tamu, uling pagarian na la ning Apung Ginu. Ninuman kekayu ngeni ing magnasang pagarian na ning Apung Ginu, balu yu na nanu ing gawan yu. Karela kayu makibalu. Karela ko makabalu. Inuna de king bie ra ing Apung Ginu, inya pin ngeni, yuyuna tala. Sinantuan de ing Ginung Jesus, inya pin ngening kayaldawan da, sasantuan tala ngan. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato. Mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya mu naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe da ring sablang santo a makakilala karing kasakitan at kaligaligan tamu, itamung atyu keti king yatu, manalangin tamu ngeni king Ginu ban kanita saupan da katamu. Nga tamu ngening manalangin meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a migdusa king danup, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a e man mebiasang mamasa ni sumulat, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiwan. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a tau alang doktor a manulu ni panulung a gamit. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e miririnan matulid magsalita. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan mi ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da di Stardust at Luz Salalila family, Frank, May, Delia, Muli, Josephine, kambe da ding karelang pami-pamilya. Ipagkalam na sana ning Dios ing special intention da ri Maria Alicia, Mary Manette, Paldeng family, i Mariel, Joselito, Dick, i Robert and Hazel, Ella, at i Jojo and Janet. Pagkalam na sana ning Dios ing speedy recovery, good health, healing da ri Among Raul, Remio, Mario, Sister Benita, Melissa, Perry, Eleanor, Pauline, Nida, Irene, at ding sabla tamung kapatad na ating COVID kasalukuyan. At para king pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani at king pamilya nang Antonio at Josefina. At iuli na la sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangun na king bie. Apanalangin tamu kaniting misa, gaganakan tamu kaniting Triduum para karing kaladua at ding kapatad tamung meyangu bie uli na ning pandemic. At ding sablang kaladuang atyu king purgatoryo at detang alang makaganaka karela. Ipanalangin tamu mu naman ing kekatamung sari-sariling kaligtasan at kaligtasan da ring kekatamung frontliners laban king COVID. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing kekaming pusu. Ituru mu kekami ing ligaya da ding kekang santu, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu para king pamaginsensu. alak keka ya, bunga ning pag-aisip at lugud, gawan mung natdaya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rin ing ain king pamiparangal mi karing banal a lalaki at babai a mabibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king karelang kasaupan para king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pepaintulut mu ing pagmasusyan mi yang masaya ing banal mung syudad, ing maligayang Jerusalem a kekang Indu, makapadurut king kekang tronu ding santu a kapatad mi, alang tuknang kakanta ra ing kapurian keka, ing karelang ligaya kakatmuan da kaming tula, ing pamakisamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa at sikanan kekami, kabang mamirapal kaming maglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalagwang makikit karela. Kambe ning maula rang kapulungan at ding sablang koro ring anghel king banua, daralit mi ngeni ing kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngening kakanta. Dios mayupaya, mipnu ya ing banua at ing labuad kekang ligaya. Osa, Osana king kakatas-katasan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana king kakatas-katasan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaylasa at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matang pang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie at ding sablang meyangun na king bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ring miyangu bie. Pagmisa mi, gaganakan mi king kekaming Triduum para karing kaladua at ding sablang miyangu bie a mete uli na ning pandemic. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ding apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Kami atyu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mangadi tamu pu para karing kekatamung miyangubie. O Dios a Ibpa mi, ing lulugud mu miraras karing mabie at karing mete, pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese me ing kekaming pamilya kaniting lugud mu, at iting lugud mung alang kamatayan, ya ing taid mi karing kekaming miyangubie. Pasalamatan da ka para karing sablang meyangubie ming pengari, kamag-anak, at ding sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. O Dios a Ibpa mi, king kapamintuan ning kekang kaburian, ing Ginu ming Jesucristo, linupig ning kamatayan at sinubli yang mebie. King pangakutkut na king metung a pantiun, pepabanalan na la ring pantiun da ring sablang sasalpantaya kaya. Agyang ding katawan da atyu la painawa king gabun, panaligan mi ila man kalupa nang Kristo, subli lang mie pasibayu. Pagkalub mu sana karing pakamalan ming miyangubie ing kapainawan at kapayapan, angga king aldo ikapatalakaran mu lang maligaya, at wangis mu la at iyabe keka kapilan man. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing litanya para karing miyangubie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atyu banua. Bie mu ing pakalulu mu karing kaladua. Dios Anak a mengabus king yatu. Bie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng miyangubie. Dios Espiritu Santo. Bie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng miyangubie. Santa Trinidad, metung a Dios. Bie mu ing pakalulu mu karing kaladua ra ring kekeng miyangubie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Judas Tadeo. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablu. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping alang kapupusan. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailas at pangapaku mu king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pamanyubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Espiritu Santung pigkalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mitmung kaligayan king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapainawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapainawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung alang anggang kapainawan. Dinan mung alang anggang kapainawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Mipainawa no sa king kapayapan. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya a mayayakit karing panwalan ming santu. Ike sanang mirakayanan king tinape ning bie, kumat mu ke sana king lugud mu, at misadya kami para king tula ning kekang kayarian. Nung nu ya mabibie at magari i Jesus a Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Bukas pu ing kapupusan ning kekatang Triduum, bengi ne man, 6:30 PM. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misang Todos los Santos, meyari ne ngeni. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.